Je fais ce que tu veux. Je consens qu'il me voie. Je lui veux bien encore accorder cette joie. Pilate va bientôt conduire ici ses pas, mais si je m'en croyais, je ne le verrais pas. Et qu'est-ce que sa vue a pour vous de funeste ? Madame, n'est-ce pas toujours le même Oreste dont vous avez 100 fois souhaité le retour et dont vous regrettiez la constance et l'amour ? C'est cet amour payé de trop d'ingratitude qui me rend en ces lieux sa présence si rude. Quelle honte pour moi, quel triomphe pour lui, de voir mon infortune égaler son ennui. Est-ce là, dira-t-il, cette fière Hermione ? Elle me dédaignait, un autre l'abandonne. L'ingrate, qui mettait son cœur à si haut prix, apprend donc à son tour à souffrir des mépris. Adieu, à dissiper ses indignes alarmes. Il a trop bien senti le pouvoir de vos charmes. Vous croyez qu'un amant vienne vous insulter ? Il vous rapporte un cœur qu'il n'a pu vous ôter. Mais vous ne dites point ce que vous mande un père. Dans ses retardements, si Pyrrhus persévère, à la mort du Troyen s'il ne veut consentir, mon père, avec les Grecs, m'ordonne de partir. Eh bien, madame, écoutez donc Oreste. Pyrrhus a commencé, faites au moins le reste. Pour bien faire, il faudrait que vous le prévinciez. Ne m'avez-vous pas dit que vous le haissiez ? Si je le hais, Cléone, il y va de ma gloire. Après tant de bonté dont il perd la mémoire, lui qui me fut si cher et qui m'a pu trahir. Ah, je l'ai trop aimé pour ne le point haïr. Fuyez-le donc, madame, et puisqu'on vous adore, laisse à ma fureur le temps de croître encore. Contre mon ennemi, laisse-moi m'assurer. Cléone, avec horreur, je m'en veux séparer. Il n'y travaillera que trop bien l'infidèle. Quoi ? Vous en attendez quelque injure nouvelle ? Aimer une captive et l'aimer à vos yeux, tout cela n'a donc pu vous le rendre odieux. Après ce qu'il a fait, que saurait-il donc faire ? Il vous aurait déplu s'il pouvait vous déplaire. Pourquoi veux-tu, cruel, irriter mes ennuis ? Je crains de me connaître en l'état où je suis. De tout ce que tu vois, tâche de ne rien croire. Crois que je n'aime plus, vante-moi ma victoire. Crois que dans son dépit, mon cœur est endurci. Hélas, et s'il se peut, fais-le-moi croire aussi. Tu veux que je le fuis ? Eh bien, rien ne m'arrête. Allons. N'envions plus son indigne conquête, que sur lui sa captive étend de son pouvoir. Fuyons. Mais si l'ingrat rentrait dans son devoir, si la foi dans son cœur retrouvait quelque place, s'il venait à mes pieds me demander sa grâce, si sous mes lois amours tu pouvais l'engager, s'il voulait, mais l'ingrat ne veut que m'outrager. Demeurons toutefois pour troubler leur fortune. Prenons quelque plaisir à leur être importune, ou, le forçant de rompre un nœud si solennel, aux yeux de tous les Grecs, rendons-le criminel. J'ai déjà sur le fils attiré leur colère. Je veux qu'on vienne encore lui demander la mère. Rendons-lui les tourments qu'elle m'a fait souffrir. Qu'elle le perdre, ou bien qu'il la fasse périr. Vous pensez que des yeux toujours ouverts aux larmes se plaisent à troubler le pouvoir de vos charmes, et qu'un cœur accablé de tant de déplaisir de son persécuteur ait brigué les soupirs. Voyez si sa douleur en paraît soulagée. Pourquoi donc les chagrins où son âme est plongée ? Contre un amant qui plaît, pourquoi tant de fierté ? Hélas, pour mon malheur, je l'ai trop écouté. Je n'ai point du silence affecté le mystère. Je croyais sans péril pouvoir être sincère, et sans armer mes yeux d'un moment de rigueur, je n'ai pour lui parler consulté que mon cœur. Et qui ne se serait comme moi déclaré sur la foi d'une amour si saintement juré ? Me voyait-il de l'œil qu'il me voit aujourd'hui ? Tu t'en souviens encore, tout conspirait pour lui. Ma famille vengée, les Grecs dans la joie, nos vaisseaux tout chargés des dépouilles de Troie, les exploits de son père effacés par les siens, ces feux que je croyais plus ardents que les miens, mon cœur, toi-même enfin, de sa gloire ébloui, avant qu'il me trahît, vous m'avez tous trahi. Mais c'en est trop, Cléone, et quel que soit Pyrrhus, Hermione est sensible, Oreste a des vertus, il sait aimer du moins.
et même sans qu'on l'aime. Et peut-être, il saura se faire aimer lui-même. Allons, qu'il vienne enfin. Madame, le voici. Ah, je ne croyais pas qu'il fût si près d'ici. Que croirais-je, Seigneur, que reste de tendresse vous fasse ici chercher une triste princesse? Ou ne dois-je imputer qu'à votre seul devoir l'heureux empressement qui vous porte à me voir? Tel est de mon amour l'aveuglement funeste, vous le savez, madame, et le destin d'Oreste est de venir sans cesse adorer vos attraits et de jurer toujours qu'il n'y viendra jamais. Je sais que vos regards vont rouvrir mes blessures, que tous mes pas vers vous sont autant de parjures, je le sais. J'en rougis. Mais j'atteste les dieux, témoins de la fureur de mes derniers adieux, que j'ai couru partout, ma perte certaine, dégagé mes serments et finissé ma peine. J'ai mendié la mort chez des peuples cruels qui n'apaisaient du leur Dieu que du sang des mortels. Ils m'ont fermé leur temple, et ces peuples barbares, de mon sang prodigué, sont devenus avares. Enfin, je viens à vous, et je me vois réduit à chercher dans vos yeux une mort qui me fuit. Mon désespoir n'attend que leur indifférence. Ils n'ont qu'à m'interdire un reste d'espérance. Ils n'ont pour avancer cette mort où je cours qu'à me dire une fois ce qu'ils m'ont dit toujours. Voilà, depuis 1 an, le seul soin qui m'anime. Madame, c'est à vous de prendre une victime que les Scythes auraient dérobée à vos coups si j'en avais trouvé d'aussi cruel que vous. Quittez, Seigneur, quittez ce funeste langage. À des soins plus pressants, la Grèce vous engage. Que parlez-vous du Scythe et de mes cruautés? Songez à tous ces rois que vous représentez. Faut-il que d'un transport leur vengeance dépende? Est-ce le sang d'Oreste, enfin, qu'on vous demande? Dégagez-vous des soins dont vous êtes chargés. Les refus de Pyrrhus m'ont assez dégagé, madame. Il me renvoie. Et quelque autre puissance lui fait du fils d'Hector embrasser la défense. L'infidèle. Ainsi donc, tout prêt à le quitter? Sur mon propre destin, je viens vous consulter. Déjà même, je crois entendre la réponse qu'en secret contre moi votre haine prononce. Et quoi? Toujours injuste, en vos tristes discours, de mon inimitié vous plaindrez-vous toujours? Quelle est cette rigueur tant de fois léguée? J'ai passé dans les pires où j'étais relégué, mon père l'ordonnait. Mais qui sait si depuis je n'ai point en secret partagé vos ennuis? Pensez-vous avoir seul éprouvé des alarmes? Que les pires jamais n'aient vu couler mes larmes. Enfin, qui vous a dit que malgré mon devoir, je n'ai pas quelquefois souhaité de vous voir? Souhaité de me voir? Divine princesse, mais de grâce, est-ce à moi que ce discours s'adresse? Ouvrez vos yeux, songez qu'Oreste est devant vous. Oreste, si longtemps l'objet de leur courroux. Oui, c'est vous, dont l'amour naissant avec leur charme leur a pris le premier, le pouvoir de leurs armes, vous que j'ai plaint. Enfin, que je voudrais aimer. Je vous entends, tel est mon partage funeste. Le cœur est pour Pyrrhus, et les vœux pour Oreste. Ah, ne souhaitez pas le destin de Pyrrhus, je vous haïrais trop, vous m'en aimeriez plus. Ah, que vous me verriez d'un regard bien contraire. Vous me voulez aimer, et je ne puis vous plaire, et l'amour seul alors se faisant obéir, vous m'aimeriez, madame, en me voulant haïr. Oh Dieu! Tant de respect, une amitié si tendre, que d'eût raison pour moi si vous pouviez m'entendre. Vous seul pour Pyrrhus disputez aujourd'hui, peut-être malgré vous, sans doute malgré lui, car enfin il vous hait. Son âme ailleurs éprise n'a plus. Qui vous l'a dit, Seigneur, qu'il me méprise? Ses regards, ses discours vous l'ont-ils donc appris? Jugez-vous que ma vue inspire des mépris, qu'elle allume en un cœur des feux si peu durables? Peut-être d'autres yeux me sont plus favorables.
Poursuivez. Il est beau de m'insulter ainsi. Cruel. C'est donc moi qui vous méprise ici. Vos yeux n'ont pas assez éprouvé ma constance. Je suis donc un témoin de leur peu de puissance. Je les ai méprisés. Qu'ils voudraient bien voir mon rival comme moi mépriser leur pouvoir. Que m'importe, Seigneur, sa haine ou sa tendresse. Allez contre un rebelle, armez toute la Grèce, rapportez-lui le prix de sa rébellion, qu'on fasse de l'Épire un second Ilion. Allez! Après cela, direz-vous que je l'aime? Madame, faites plus et venez visiter vous-même. Voulez-vous demeurer pour otage en ces lieux? Venez dans tous les cœurs faire parler vos yeux. Faisons de notre haine une commune attaque. Mais Seigneur, cependant, s'il épouse Andromaque, et Madame, songez quelle honte pour nous. Si d'une Phrygienne, il devenait l'époux, et vous le haïssez. Avouez-le, Madame, l'amour n'est pas un feu qu'on renferme en une âme. Tout nous trahit. La voix, le silence, les yeux et les feux mal couverts n'en éclatent que mieux. Seigneur, je le vois bien, votre âme prévenue répand sur mes discours le venin qui la tue. Toujours dans mes raisons, cherche quelque détour et croit qu'en moi, la haine est un effort d'amour. Il faut donc m'expliquer. Vous agirez ensuite. Vous savez qu'en ces lieux, mon devoir m'a conduite. Mon devoir m'y retient. Et je n'en puis partir que mon père ou Pyrrhus ne m'en fasse sortir. De la part de mon père, allez lui faire entendre que l'ennemi des Grecs ne peut être son gendre. Du Troyen ou de moi, faites-le décider. Qu'il songe qui des deux il veut rendre ou garder. Enfin, qu'il me renvoie, ou bien qu'il vous le livre. Adieu. S'il y consent, je suis prête à vous suivre. Oui, vous me suivrez, n'en doutez nullement. Je vous réponds déjà de son consentement. Je ne crains pas enfin que Pyrrhus la retienne. Il n'a devant les yeux que sa chair troyenne. Tout autre objet le blesse, et peut-être aujourd'hui, il n'attend qu'un prétexte à l'éloigner de lui. Nous n'avons qu'à parler, c'en est fait. Quelle joie d'enlever à l'Épire une si belle proie. Sauve tout ce qui reste, et de Troie et d'Hector, garde son fils, sa veuve, et 1000 autres encore. Et pire, c'est assez qu'Hermione rendue perde à jamais tes bords et ton prince de vue. Mais un heureux destin le conduit en ces lieux. Parlons. À tant d'attrait, amour, ferme ses yeux.